Koj tuaj mas koj mus nrog thaij rau pab kuv tus qaib kuv yog ua na tsuv pav tias, nej cov me nyuam mus saib qhov hauj lwm tom koj. Kuv mam ua no tias tsam txawm los koj ne txiv ne. Kuv mam ua qhov no kuv mam ua. Mus saib qhov tom koj, los tom no. Muab khwb qab pob tsaig ua no. Me ntxhais pem no, pem no txiv kha qua. Ob sab pob ntseg ko mas tso ob sab tom no. Muab tsho swb rau mas niam. Nkawd quav mus siv, muab swb rau no. Hlwb mas yuav muab ua tso kom txhua nrho lub tais tas kuj tso. Me tsis muab lub tsho loj swb rau, lub tsho loj swb rau. Ntaus khau nroo ntsaws thuam hauv pej sib ntaus rau Es cas ob pob ntseg ho tuaj ntawm koj? Zwm ne yog li. Seem no ne. Los saib saib puas yog li ne. Tus txiv tshuav los saib puas yog li ne. Lub txiv ntswg no los. Txiv ntswg tuaj nram koj taw sub yog. Tuaj tim qab tes tim ua. Lub taub ntswg no tuaj nrad los yog tuaj pem na txiv tshuav? Ob sab pob ntseg ne. Lub taub lub txiv ntswg tuaj saum ko tw. Tshooj no. Muab qhov no tshib ua tshuab li. Pob ntseg qhov ko na, tso ko na. Tshib, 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 tshib nyias tso nyias sab na. Qhov no yuav muab tshib ua qhov los? No qhov muag. Twb txaus li qhov no. Tshib qhov no tso tshooj ne. Qhov ntawm no. Ib qho tso no, ib qho tso nram no. Qhov no, qhov no qhov muag thiab. Qhov muag na. Tshib nyias tso nyias sab xwb na. Me ntxhais thiab, me ntxhais txhob thaiv txiv kha mas. Thiab tom no thiab thiab los. Sab twg sab xis ne. So. Sab tom no sab xis. Ua li no ntag. Pob tw nyob nram no ne. Sab koj sab laug, sab xis sab pub koj. Ib pliag yog nkaj ua neeb tag. Sab nrad puas yog? Sab nrad puas yog? Sab xis sab nrad puas yog? Kuv mov noj tas lawm. Kom nco zoo ntshe tau sau ntawv peb cov hlwb hlwb hlwb. Sau kuj tsis meej, cum ne, cum eem mas yus nco zoo dua. Tab mas nws zais zoog no, yus muab cum ib tiag eem xwb mas yus nco zoo zev thuam dua ne. Tsib ceg ib qho kom txhua tau. Tsib ceg tes los ces taw koj puas tau? Tsib mas muab kiag qhov koj tso ne. Neb yeej txiav tau, txiav tau muab kiag daim koj tso, muab kiag daim. Qhov tseeb mas saib ob txhais tes taw saib puas yog, tes taw mas yog, tes taw mas sab xis sab laug, muab kom. Ntxawm los mus hauv mas. Muab cov kho kom txawb rau seb. Cov tuaj ib co tuaj mas ho cov loj tsis me na. Kuv nqa tau ib co noob los ko me me, twb tsis tshua luaj lub tuav thiab. Ntog tab mas tus kav nkhaus no, tau lwm. Coj los, coj los ua rau, coj los ntxuav tseg dai tseg, tus twg haus tshoob. Kuv lub rhiab no, kav kub khaus. Tsis os, kuv niam kaum hwb daj roo a, cuam tus kaum tus mas kuv tsis muab ua kom tus, cuam tus kaum tus mas kuv tsis muab ua kom npe a. Txog tus no ne, yog niag npua txaim npua npw mas kuv muab ua kom tus. Txog tus no yog niag npua txaim npua npw mas kuv muab ua kom npe ub. Zaum no ne, tau npua txaim npua npw lawm mas los zov npam zov tsev ub, los zov npam zov ntoo a. Los ne, coj kuv tug ntsws liab nkab yim tug yawg tsev coj tug tub mab tug tub qhe a. Coj nqua tsev yim nqua tug a. Coj tug qib yim yuv nqua los zov vaj zov tsev ub. Laus, laus. Tsav kub ntag na. Ces tom los kaub los. Nej twg tau peb plaub khob no kuv tsis yees. Tsis os, kuv niam kuv pw daj rau a. Tus kaum tus ne, kuv tsis muab ua kom tus a. Txuam tus kaum tus mas kuv tsis muab ua kom npe a. Txog tus no ne, yog niag npua txaim npua npw mas kuv muab ua kom tus a. Txog tus no yog niag npua txaim npua npw mas kuv muab ua kom npe ub. Zaum no ne, tau niag npua txaim npua npw mas los zov vam zov tsev ub, los zov vam zov ntoo a. Los ne, coj kuv cua ntsis niag ncaj yim tus niag ntev a, tuaj txug tub mab kaum tub qhe a, tuaj npua tsev yim npua txug a. cuaj zuag qib yim zuag ntsuas los zos vaj zos tsev ub. Los ub, los ub. Rooj tshab puas haus lawm? Haus los. Koj ib lub kiag tib sai mas hlob. Rab tod tsis ntse hlob. Tsis tau tau tas.